Tallinn võttis vastu 4 järgneva aasta eelarvestrateegia. Selles on näha, et linnahaigla ehitamisele pole raha eraldatud. Valitsus ütles ära haiglasse investeerimise, seepärast pidi ka Tallinn korrigeerima oma eelarvet. Seega jäi eelarvesse üksnes haigla projekteerimise raha. Haigla ehitamine otsustati külmutada. Täna me otsustasime, et me jätkame projekteerimisega. Ehk siis kõik need kulud, mis oli ette nähtud haigla projekteerimiseks, nad on jätkuvalt eelarvestrateegiasse olemas. Ja me läheme sellega edasi. See annab meile mingi aja ressurssi selleks, et lähi paari aasta jooksul tekiks ka riigi puhul selgus, et kuidas riik kavatseb selle projektiga edasi minna. Paraku on valitsus jätnud kohalikud omavalitsused muredega üksi. Tulumaksu osa, mis kohalikule omavalitsusele antakse, on ikka 11,96%. Ometi on kulud kasvanud energiahindade ja muu hinnatõusuga võrdeliselt. Praegune olukord on pikaajalise mõjuga. Et ei ole oodata, et lähiaastatel me suudaksime lahendada inflatsiooni probleemi, energiahinnatõusu, et kõik need probleemid jäävad meiega pikemaks perioodiks. Ja see omakorda tähendab, et tekib ka suurem vajadus inimesi aidata. Sosiaalsed probleemid kasvavad juba praegu. Järgmisel aastal tõusevad Tallinna kulud 5,3% võrra. Samal ajal tulud kasvavad vaid 4,1% võrra. Sellest hoolimata jätkab Tallinn suurte projektidega oma võimaluste piires. Jätkuvalt otsitakse investorit linnahallile ja ka linnahaigla projekteerimine jätkub. Tallinnas ja Harjumaal on umbes 22 000 töötut, aga vabu töökohti on ligikaudu 2300, ehk siis 10 korda vähem. Milliseid töötajaid otsitakse ja milliseid tingimusi ettevõtjad pakuvad? Läheme uurime värbamismessilt. Täna toimus esimest korda Põhja-Tallinnas, kus on töötut osakaal pealinna üks suurim töötukassa värbamismess. Kohal oli 15 ettevõtet ja 100 tööotsijad. No, ma посмотрел один супермаркет, ну, не знаю, взяла брошюрки, почитаю, посмотрю. Не знаю. Ну, не уверена, что я туда пойду. Toidukaupluste ketid, majutusasutused, hooldekodud, rõivakauplused. Kogenud klienditeenindaja leiaks messilt endale töö tõenäoliselt minutitega. Ma olen kuulnud, et kui Denim Dreami tööle tulla, et siis tuleb nagu korralik kadalip läbida, et igasugused vestlused, grupivestlused ja nii edasi, et kui nüüd keegi siia tuleb ja näitab, et pot, ma olen juba hea müügi inimene, kas saab kohe homme poodi? Homme kohe poodi ei saa, aga homme saab kohe vestlusele tõesti, et kontakt on vahetatud, nii et ootame põnevusega ka töötajad ja potentsiaalsed töötajad meie intervjuudele. Kuid kes vaatamata ponnistustele ja töötukas abile ei ole ikka veel endale kuidagi sobivat tööd leidnud, siis enne kui veel pea norgulasta, tasub enda soovid kirja panna tööjõu rendi ettevõtte ankeedile ning värbamisspetsialist hakkab talle siis ise tööd otsima. Kui paljud neist, kes on oma ankeedi ära kirjutanud, on ka teie kaudu töö leidnud? Ütleme nii, 50-50, et 50%. Ja. Tööpakkumiste arv on nüüd võrreldes võib-olla kevadise ja suvise ajaga pisut langenud, et siis oli ta väga kasvutrendis. Aga töötajaid vajatakse väga erinevates valdkondades endiselt. Jätkuvalt kõige rohkem vabu töökohti on ikka teenindus, tööstus ja tootmisvaldkonnas. Potentsiaalsete tööandjatega saab taas suhelda järgmisel värbamispäeval 12. oktoobril Südalinnas Hestia hotellis või 9. novembril Lasnamäe töömessil. Siin juhtus mingi avari praegu, kaks autot nagu lendasid omavahel kokku mingi ilge kiirusega ja teine buss siin sõitis. See kaotas praegu juhitavus ja lendas sinna, et hullu maja, mis siin toimub ja minu arust inimesed on sees igal pool. Kas te nägite pealt, kes on süüdi? Jaa, ma nägin kõike pealt. Tervist, mis... Palun minge eemale, politsei autos kaugemale. Tervist, kas te nägite pealt, mis siin juhtus? Siin juhtus nii, et see auto keeras teelt välja, need kaks panid kokku. Hetkel lõpus on sujunud plaanipäraselt, kõik ametkonnad on teinud väga head tööd. Miks õppus vajalik on? Tegelikult on vajalik selle jaoks, et me kõik sündmuskohal teeksime head koostööd ja et sündmuks saaks väga hästi lahendatud. Aga need õppused on tegelikult väga-väga vajalikud, sellepärast et taolistel sündmustel ju kõik ametkonnad, siis politsei, pääste ja kiirabi peavad ühise asja eest olema väljas ja ühise lahenduse leidma. Operatiivteenistused, politsei, pääste ja kiirabi, ka munitsipaalpolitsei puutuvad sageli kokku üksteisega just sündmuskohal.
aga iga teenistus on natukene oma käekirjaga ja seetõttu, et oleks siis kõik see kokku harjutamine ja koostöö maksimaalselt hea, siis selleks tulebki selliseid harjutusi teha, kus on kõik simuleeritud keskkonnas, aga siiski maksimaalselt töölähedane. Palun minge välja. Kõikideks kriisideks valmis olla alati ei ole võimalik, nagu näitas meie kogemus nii põgenike vastuvõtmisega kui ka koronaviirusega. Võib aga olla valmis nendeks kriisideks, mis on mõistlikult ennustatavad ning võib valmis olla selleks, et linna kriisi juhtimise süsteem töötaks, et inimesed teaks, mis on nende töö ja kuidas võetakse vastu vajalikud otsused, kui kriis saabub. Eesti esitennisist Anett Kontaveit pakkus eile õhtul Tallinna publikule uskumatu elamuse, alistades Tallinna Open WTA tenniseturniiri avaringis hiinlanna Hiu Wangi. Võit ei tulnud aga kaugeltki lihtsalt ning närvikõdi jätkus viimase minutini. Mäng lõppes seisuga 3-6, 6-2, 7-5. Eks need esimesed ringid on tihti peale sellised rasked ja tegelikult vastane ka noor tennisist, kes läheb kogu aeg ainult paremaks. Et selles mõttes ma arvan, et väga hea võit ja mul igal juhul on hea meel ja ma näitasin kohati väga-väga head tennist ja mingid hetked ja mängu lõppu suutsin ka lõpuks ikkagi enda poole pöörata, et see ikkagi kõige tähtsam, et saan uue võimaluse veel. Kodupublik oli täitnud pea kogu tribüüni ning Kontaveidi sõnul andis tugev toetust talle ka lisaenergiat. Juba on teada ka eestlase järgmine vastane, kelleks on WTA tabelis 75. Kohal asuv tšehhitar Teresa Martinkova. Ma alles mängisin temaga väga, väga keerulise mängu. Jah, talle meeldib ka nii-öelda lamedalt lüüa kindlasti sisehallis. See nii-öelda sisehalli tingimused sobivad tema mängu ka. Eks see turniir selles mõttes on nii tugev, et kõik on keerulised vastased. Kontaveidi Tallinna Openi esimese mängu avas Tallinna linnapea Mihail Kõlvart, kes jälgis ka kogu heitlust tribüünilt. Loomulikult sellise tasemega üritus on ka väga hea rahvusvaheline promo Tallinnale. No ja muidugi emotsioonid. Et mulle tundub, et me suudame 2025. aastal edukalt ja väärikalt kanda Euroopa spordipealinna tiitli. Ja milline teie enda suhe tennisega on? Ma olen pealtvaataja. Linnatoetusega aset leidab Tallinna WTA turniiri finaalmäng leiab aset sel pühapäeval. Täna õhtul kell 6 alustasid võistlust aga üks põhiturniiri üllatavameid paare Kaia Kanepi ja lätlanna Jelena Ostapenko. Rahvusooper Estonias esietendub 30. septembril Offenbachi rütmikas ja fantaasiarikas operett Orfeus Põrgus. Antiikmütoloogiast pärineva teemaga tuuakse 19. sajandil kirjutatud teoses vaatajani ajatud ja üldinimlikud mured ning rõõmud. See on kuratlik komöödia taevaliku muusikaga. Operetti ju peetakse selliseks kergeks žanriks ja ta peabki mõjuma kergelt ja lõbusalt. Dialoogid vahelduvad laulunumbritega, tantsijad on laval, ka lauljad tantsivad, lavapiltide vaheldumised. Ma arvan, et see emotsioon on pigem midagi lõbusat ja võib-olla midagi sellist, mis võiks anda jõudu ka praegusel raskel ajal. Orfeuse müüti on ooperilavadel käsitletud korduvalt. Offenbachi operettis on aga müüd pea peale pööratud. Olümpose jumalaid on kujutatud liiderliku ning palseerunud kõrklasina ning Orfeust ja tema naist Euridiket abielu tüdimuses vaevleva maise paarikesena. Kumbki peategelastest elab oma elu nautides armukese seltskonda. Ma arvan, et iga inimene, kes saalis on, võib võib-olla väikse muigega vaadata ja tunda ära ennast erinevates elusituatsioonides. Et võib-olla, et ka minul on olnud selline väik sära tekib võib-olla siin erinevates elusituatsioonides. Operetti lavakujundus on rikkalik ning kostüümides on lisaks antiikmütoloogiale palju viiteid ka popkultuurile. Näiteks Jupiteri võimusümboliks olevad välgunooled seostusid kostüümikunstnikul David Bowie välgunoole grimmiga albumi Aladdin Sein kaanepildilt. Kreeka surematud jumalad, surematud rokkikuulsused või rokkijumalad kellegi jaoks.
ja kõik saavad jah, oma vahel kokku, peavad seal pidu taevas või põrgus, seda me ei tea. Kostüüme luues sai teatrist kogu Kuldne kangas otsa. Lavastuse ettevalmistustega alustati paar aastat tagasi. Orfeus põrgus esietendub Rahvusooper Estonias 30. oktoobril.